Wel, bore da un ag oll ac wy'n ymyfrydu yn y fraint o gael dod at eich cwmni chi unwaith yn rhagor. Ewn ni gannu gyda'n gilydd y geiriau gan elfed 613 o rhif y geiriau. O arglwydd ddiw ein tadau, ein creu gan tŵr wyt ti, o gogoneddau eto dy enw ynom ni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na rhodion llwybr groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. La la la. Ein tadau ein creu gan y tŵr wyt ti, o gogoneddau eto dy enw ynom ni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd brau'r groes gan Thalgyn arwen y defosiwn oedd yn yr ystafell gefn neu ystafell flaen yn ein, ynddo fe? Chydig funud yn ôl gan gydnabod bod yr wythnos rhyfedd yma wedi bod yr wythnos yn canolbwyntio i raddau helaeth iawn ar y digwydd yn Cyffai ar hyn a ddigwyddodd yr 80 mlynedd yn ôl a'r holl erchyllderau sydd. Mae hwnna wedi bod yng nghefn y meddwl i yn ddios neu wedi bod ysbardu'n hyd yn oed wrth fi lunio'r neges hon heddi. Ac o'n i am ddarllen os gai yr rhan ail hanner o'r ail bennod o lythyr Paul at yr Effesied. Mae'n un o'm hoff darlleniadau meiddiau gyfaddau. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genedloedd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enwaededig gan y rhai elwyr yn enwaededig ar gyfrif gwaith dynion, dwylo dynion ar y cnawd, chwi meddwl, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith ac heb ddew yn y byd. Ond yn awr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy farw a berthol Crist. Oherwydd ef yw ein heddwch ni. Gwraeth y ddau, yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu drwy ei gnawd ei hun y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirymodd y gyfraith a'i gorchymynion a'i hordeniadau. Ac felly, i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd ynddo ef ei hun, mwyn cymodi'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes, trwyddi hi fel laddodd yr elyniaeth. Fe ddaeth a phregethu heddwch i chwi y rhai pell a heddwch hefyd i rhai agos. Oherwydd trwyddo ef y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd
at y tad. Felly, nid estroniad ydy eithriad ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion a'r saint a'r aelodau o deulu Duw. Yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a'r conglfaen yw Crist Iesu ei hun. Ynddo ef y mae pob rhan adeiledur yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi'n deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef, yr ydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod i Dduw yn yr ysbryd. A bod yn Dduw ein cynorthwyo i werthfawrogi'r geiriau yn ein cyfnod am profiadau ni. Amen. Ac emyn gan J. Dennis Jones, bachgen o'r hyd amman, fe rhaid o'ch chi'n felly'n gwybod amdana, falle ddim. Ond oedd e'n athro arna i yn ysgol y Preseli flynyddoedd, wel, chydig flynyddoedd yn ôl. 808 yw'r rhif geiriau Dennis. O maddau i ni dad pob llwyth am fod mor fydda'r cyd, heb ddewis gwrando cwyn dy blant o warth y trydydd byd. Yn gweddiau. Plygwn Dduw dad o'r newydd gadfron yn cydnabod y fawredd a thogoniant, a phob tro byddwn ni'n aros ac yn bwyllo, meddwl amdana ti, mi fyddwn ni'n rhyfeddu, bod Duw mawr yn nefoedd faith, Duw sydd yn bod cyn hanes, yn Dduw a fydd ar ein hôl am ganrifoedd ar ben canrifoedd, y Duw sydd yn ddiderfyn. Wedi gweld yn dda i gyffwrdd a'n profiadau a'n stori yn ymwneud a'n byd ac a'n bywydau personol ni. Fel y gallwn ninnau dystio megis y miliynau ar draws y byd heddi, ar 1,000 miliynau yn y gorffennol.
dy fod ti ddew byw ac yn cyffwrdd mewn ffordd sydd yn cynnig y gobaith i'r sawl sy'n anobeithio, yn cynnig dyfodol i'r rhai sydd yn ymwybodol o'n marweiddra ac yn rhoi blas ar fyw. Deiwn ac addolwn, a hynny'n wylaidd ac yn ostyngedig fel hyn. Does yr un ohono ni'n berffaith, yn wir mi fyddwn ni'n ymwybodol iawn mor amherffaith yda ni. Mae yna rhyw reidrwydd arno ni ofyn am faddeiant am bethau ni wedi gwneud cam yn nhw, pethau ni wedi dweud sydd yn wirion, a gweddion byw ni sydd yn fostfawr a hunanol, deheuadau o'n rhan sydd yn heirllig ac yn ddiwardd. Trigger hawr ddim ar glwydd wrth i ti'n gweld yn un cyflwr. Ac yn ein deheu am faddeiant, yn gofyn am gymorth i osgoi, syrthio i bydew hunanoldeb, ac i ddilyn llwybrau chwant a blis. Mae'r enfyd yma wedi gweld cymaint o ryfeloedd ers diwedd yr ail ryfel byd. Ac wrth i'r byd gofio 80 mlynedd ers cychwyn yr ymdrech i ryddhau Ffrainc a rhan eraill o Ewrop o afel dichelledd yn atied. I ni'n diolch am yr heddwch a sefydlwyd y mwyafrif o'r gwledydd hyn ers y cyfnod hwnnw. Yn cydnabod bod ein gwerthorogiad o ewyllus cenhedlaeth gyfan o bobl ifanc a mwy na heb wedi gweld yn dda i fod yn ddewr heb wybod beth o'n nhw'n mynd i wynebu, i ymwneud â chorff o filitariaeth heb i ddeall, ac wedi gwrando ar brofiadau'r sawl a ddychwelodd, a phob un yn deheu am heddwch, fel na bo angen defnyddio arfau milwrol yn y fath laddfa i'r yfori a ddaw. Ac eto mi fyddwn ni'n ymglywed â chri galar mewn cynifer o wledydd y dyddiau hyn. Cyn ni wedi bod ac yn parhau i gofio am yr mannau mae'r cyfryngau dwi'n ein sylw ni eto, bod yn Gaza neu yn yr Wcrain, ond yn y gwledydd eraill hefyd, lle mae yna ryfeloedd cartre, torcalonis, a chasineb yn cael chwythu fflam i gyfeiriadau y dichell sydd yn bod. Bod ni'n gofio Dduw Dad am yr hyn sydd yn glodi yn ein byd. Y digartrefedd sydd yn cael ei weld ym mhobman, yr anobaith sydd yn poenydio pobl. Ac wrth i ni gofio'r hyn sydd yn yr trydydd byd, yn diolch am waith cymorth Cristnogol a mudiadau digon tebyg, a fydd yn estyn llaw cynnig gobaith ac yn rhannu o dda y byd hwn. Ac o feddwl am y tiroedd pell yn meddwl am ein gwledydd nynnu yma ym Mhrydain, y bydd yna broses o barch gobeithio, fel bod modd trafod yr ymrywiol bolisiau gan geisio ethol llywodraeth yn San Steffan, a fydd yn arfer cyfiawnder a thegwch, ac yna fydd yn gorboeni am boblogrwydd i lleisiau ei hunain. Diolch am waith yr Eglwys yn y gwledydd hyn, ac am waith yr Eglwys yn y fan hon. Goleia meddylu ar
Sawl sy'n ymwneud â chwilio am arweinydd o'r newydd. Ac y bydd ei deheuadau hwythau yn dod o hyd i'r person a fyddi di wedi ddewis i fod yn symblydd, yn gynorthwywr, yn gennad, ymhlith y bobl annwyl hyn. Ac wyt ti'n gwybod yn storïau ni bob yn un yn gwbl glir. Rhai yn ein llawenaeth, eraill yn ein tristwch. Rhai yn ein digonedd ac eraill yn ymwybodol iawn o'i anghenion. Cynnal ni a chadw ni oll yn dy air a dyroi ni'r hedd na wyr y byd amdano. Herian tywyllwch a bywhan ni yn dy ysbryd. Wrth i ni ofyn hyn o weddi yn enw ac yn heiddiant Iesu. Amen. Wyn i ddim faint ohonoch chi oedd yn adnabod Raymond Williams. Mae Raymond wedi marw bellach ers 1990. Ond y fe ysgrifennodd yr emyn yma ac maen nhw'n dweud, dath eriod ddweud wrtha i, ond mae yna ddweud bod Raymond wedi ysgrifennu'r geiriau yma fel emyn ar ôl gwrando ar y prif weinidog newydd a oedd yn y cyfnod y cyfansoddi. Mrs Thatcher. Eithaf wedi darllen geiriau cyfarwydd iawn gan Francis o Assisi. Sa'n credu bydde Raymond a Margaret wedi cytuno popeth. Ac falle bod y geiriau yma rhyw ddatganiad gan Raymond oedd ddeall o eiriau y sant hwnnw. Ein gwlad a'n pobl gofiwn nawr mewn gweddi wrth dy orsedd fawr. Gad i'n teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o Dduw.
Mae'n yn rhagflaenydd i fi yn y tabernacl. Dybies i felly bydde rhan fwyaf, ydych chi'n gwybod hynna. Ond jyst tra gofn bod yn felly'n ddim. Gen i feddwl y byd o'na. Ac yn fraint cael cymryd drosodd fel tai y pilpit nath ei lenwi gyda'r fath urddas am gyhyd o amser. Dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi fydde wedi dilyn amrywiol raglenni ar bwletinau newyddion a ddangosod rhywbeth o'r hyn a ddigwyddodd ynglyn â 80 mlynedd o D-Day. Nath yn haro i wrth feddwl am D-Day beth oedd ystyr y llythyren ac wedi clywed sawl gwaith ers hynny ar gwahanol bwletinau, ond cyfan mae'n golygu o'r llythyren gyntaf gair dei. Dim byd mwy, dim byd llai. Ac yn yr dechrau hwnnw yn cynnig rhyw fath o don ar ôl ton. Ond mae hwnna'n gefnlen i'r ffordd o'n i wedi meddwl wythnos diwetha yma. Gyda llaw. Operation Overload. Mae nhw'n dweud, dwi ddim yn gwybod, edrych ar y we nes i, faint o bobl sydd neu oedd yn y diwrnod cyntaf yna oedd wedi bwrwyddi ar mynd i fewn i Normandy o America, ac weles i yn gwefan y gweud neb, bod os neb wedi cael ei cofnodi'n dal yn fyw, bod nhw wedi dychwelyd a'i peidio. A mae yna rai mae'n debyg o Canada ac mae yna chydig ar ôl, wrth gwrs mae oedran yn dal lan y phawb mewn pen draw'r dydd. Ond mi roedd yr oll yn ddirdynol, bod fi'n dweud i ddigon hapus bod fi'n heddychwr ac yn dadle o blaid unrhyw beth ond rhyfel. Mae rhaid cydnabod reality a poen a cholled y sawl a fi oedd farw. Un o'r cymalau nath yn haroi o wrando ar y stori oedd rhywun yn dweud, to the world he was a soldier, but to me he was my world. A bod pob colled yn golled bersonol a bod y farwolaeth yn rhywbeth ungol anodd i fyw gydag e. At the going down of the sun and in the morning we will remember them. Oedd y cymal a ddywedir ar fachlid yr haul ac yn y bore fe'i cofio'n hwy. Ac mae'n bwysig bod na gofio, bod na dderbyn, bod tragedi o'r fath yn digwydd. Ac i gynifer ddweud bob math o anerchiadau, gobeithio na fydd y byd yn gweld y fath a lanast fyth eto. Oedd hi'n anodd pido gofyn ar yr un pryd sut oedd Rwsia yn ymwybodol o'r ffordd y bu i wledydd y byd, neu rhan fwyaf ohonyn nhw, fod ar rhyw ran yn ceisio goresgyn panzers yr Almaen. Mae'r hyn maen nhw'n gwneud nawr yn Caercyf yr wythnos diwetha yma yn rhywbeth byw a brawychus i ni o hyd. A ta sut mae gwleidyddion mwyaf didwyll Rwsia Gymraeg fod yna rai yn ymdopi gyda'r drafodaeth hwnna. Yna maen nhw siŵr o fod yn tybied bod nhw'n gwneud rhywbeth deioni dwi ddim yn ei weld efo hun. Mi nath arlywydd Joe Biden dyn ni sylw at y math yna o gyd-daro anodd yn ystod yr wythnos. Mae siap y bregaeth yma'n cymryd 3 sylw. Hawlio'r rhyddid, creu heddwch, meithrin cymuned. Hawlio'r rhyddid, creu heddwch a meithrin cymuned. A rwy'n llawn derbyn mae rhyw gwta 20 munud, 5 munud ar 20 fydd ar mwyaf gen i. A gobeithio fyddwch chi'n gweld yn dda i feddwl sut byddech chi wedi datblygu'r themau yma, tasau gyda chi'r modd, amser yn fwy na'r modd, i wneud hynny. Hawlio'r rhyddid yw'r cyntaf. Ac yma cyd-destun y diwrnod cychwynnol i'r
hawlio tiroedd Ewrop yn ôl, rhyddhau Ffrainc o bresenoldeb byddinoedd Hitler a'r Almaen yn rhywbeth arwyddocaol. Bod gorthrwm sefyllfa rhyfel a phobl heb ryddid yn hawlio ymateb. Beth bynnag yw yr ymateb, bod e'n ymateb sydd lles y mwyafrif heleth o bobl. Mae'r un math o gwestiwn i'w ofyn y dyddiau hyn, beth sydd i'w ddweud a'i wneud gyda pobl Gaza neu pobl y llain orllewinol wrth i'r Israel ei fwrwyddi i herio'i hawlio'i tiroedd hwy. Mae'r peth yn gymleth. Dwi ddim yn dweud bod e'n syml ac yn arwynebol. Dwi ddim yn dweud bod e'n dda ac yn ddymunol i weld y bomio ddiwedd yma ar dir digon cyfyng i faint, a'r lladdfa sy'n digwydd. Mae'r un beth yn wir am yr Wcrain yn Duw. Byddwn ni wedi gweld yr amser, dwi'n dal i wisgo'r deifelen a'r crys glas. Mae'r rhyfel yn dal i fod, mae'r marw'n dal i ddigwydd, ac mae'r diffyg adnoddau yn amlwg iawn. Pryd dechreuodd y rhyfel yn Myanmar? Mae Myanmar i'r dwyrain o Pakistan ac India, mae e'r gorllewin o China, mae e'r gogledd o Thailand, ac yna mae yna ryfeloedd yn dal i ddigwydd. Chi wedi darllen rhywbeth am Myanmar yn ddiweddar? Oedd yna erthygl digon serious yn y wasg ac ar dudalennau BBC wythnos yn ôl, neu llai nag wythnos yn ôl. Ac yn y cyd-destun yna, mae'r brwydro sydd yn Myanmar, a'r camdrin erchyll barbaraidd. Un set o filwyr yn mynd i fewn ac yn just lladd, mwyn dweud bod nhw wedi lladd. Llosgi eiddo mwyn gwanhau a torri calon pobl eraill. Mae'r rhyfel yn Myanmar gyda llaw wedi bod yn ffrwtian ac yn rhyw fyd ddigwydd ac yn dod i ryw fyblo o weithgaredd treisgar ar draws degawdau erbyn nawr. Ond heb bod ni'n anghofio gwledydd eraill, mae Yemen yn dal yn yr un twll. Mae Chad a Sudan yn gweld barbareiddiwch ar waith. Dyw Afghanistan ddim wedi ymdawelu ac yn darganfod unrhyw fath o drefn gwleidyddol. Yn y Mali ac yn y Congo. Mae un criw o bobl yn mynd ati i fwtsera pobl eraill. Am ei bod nhw'n gwisgo basodynau gwahanol. Pobl yn dyheu am hawl i fyw, am ryddid o hialau rhyfel. Pobl am fod yn nhw eu hunain ar eu tir eu hunain a bwrw mlaen eu bywydau. A mae ddigon o ddarluniau yn yr Hen Testament yn sôn am amgylchiadau gweidlyd a charcharorion rhyfel yn gofyn am ryddid. Mae'r salmau yn crynhoi meddyliau deheuadau dyfnaf rhai pobl yng nghanol i gorthrwm a'i galar. Pobl efallai sydd wedi bod yn dioddef yn ei diniweidrwydd a'r deheuad am fod yn rhydd. Nawr beth yw'n deheuadau ni dros pobl Myanmar a Chad a Congo a Yemen ac yn y blaen? Wrth i ni gofio beth a ddigwyddodd 80 mlynedd yn ôl, i ni'n byw yn reality poen y galar a bwtsera heddi. Beth yw'r rhyddid byddech chi'n dymuno amdano drostyn nhw? A pwy sy'n talu am y rhyddid hwnnw? Sut mae'r peth i fod i weithio? Ac efallai bod ni gyd yn mynd i ddweud, sana'm gwybod. Gyda i ddim yr sgiliau na'r ddealltwriaeth na'r wleidyddiaeth. Ond mae'r 5 munud dwi wedi rannu gyda chi nawr yn dweud mor ddifrifol y mae caethiwed a chasineb a thrais. Tasech chi'n gofyn i chi hunain, oeddech chi'n gaeth i rhywbeth, pa fath o ateb byddai gyda chi? Pa fath o ateb sydd yn dweud bod dyn yn medru bod yn gaeth mewn byd rhydd, yn glwm a'i drad e'n mynd le bynnag mae eisiau mynd.
I ba raddau mae cyffuriau ac alcohol. I ba raddau mae da ddioddef gan unigolyn, gan deuluoedd oherwydd y gafael sydd ar bobl unigol, ar bobl yn eu cymuned ac ar draws y byd. Oedd yna erthygl sylweddol. Mae'n od bod yna bethau felly yn y Western Mail, ond mi oedd eitha sylweddol. Yn trafod gang o bobl a mwyafrif yn nhw a'i cyfeiriadau yng Nghwm Rhymni. Y rhai yn y dre wy'n byw yn ddi. Ac mi roedd y digwydd hwnnw yn dweud bod nhw wedi bod yn hyrwyddo gwerthiant cyffuriau. Mae yna gangiau ddiddiwedd yn y ddinas hon. Ac i ni'n gwybod dim byd amdani nhw. Mae Caerdydd i ni, lle mae yna siopau pert, lle mae yna theatri, lle mae yna modd weld gemau pêl-droed a rygbi a phethau tebyg. Ond yng nghanol Twbyllwch Caerdydd, a hynna yn y prynhawn, hynna gyda'r nos, mae yna gasineb, mae yna drais, mae yna ladd. Ac i ni'n gwybod nesaf peth i ddim amdano fe. Ond tu fewn i bob yr un ohono ni, mae yna rhywbeth sydd yn lais, sydd yn temtio. Yr un sydd yn gwthio rhywun i feddwl, go on, gna fe. Bydd neb yn gweld. Go on, hawlia fe. Bydd neb yn deall yn wahanol. Ac mae'r ysgrythyr yn sôn am y gair Satan, am y diafol, am ddrigioni, am bechod, i gyfleu'r peth yna sydd yn dylanwadu arno ni, ac wi eisiau dweud arglwydd, gad fi'n llonydd. Dwi'n gwybod siwt mae copo gyda'r pethau yma i gyd. I ba raddau mae pobl yn ein byd ni heddi yn eistedd Gornel Stryd ac yn diflasu'n llwyr. Y rhyddid yna o bechod. Ac wrth i ni werthfawrogi rhyddid ar lefelau gwleidyddol, ar milwrol, cymdeithasol, meddygol. Mae eisiau sôn am yr hyn sydd yn geithiwed ysbrydol hefyd. Nawr, licen i obeithio bod pob un ohono ni yn yr ystafell hon yn mynd i ddweud fod Duw wedi'n rhyddhau ni o fel bechod. Bod ni'n rhydd, tybed faint o bobl sydd yn gaeth i'r hyn sydd yn hunanoldeb, yn fydolrwydd, yn bechod. Ac i fod yn staen, ac yn hyltra, yn ddrewdod, ac yn ddifaol o ddifewn i ni. A dyna'r fan mae Cristion yn dweud, y mae'r rhyddid i fi yn llaw Duw. A bod Duw yn cymryd arno hun y modd i ryddhau. A bydden ni am ddweud yng nghyd-destun milwriaeth, yng nghyd-destun yr hyn sydd yn feddygol, i'r hyn sydd, mae yna ysfa am rhywbeth dyfnach o lawer. A'r ateb yn troi o gwmpas ac yn ei hanfod ym mherson Duw yng Nghrist Iesu. A bod yr rhyddid a gawn ni yno yn fodd i ni weld ein ffordd drwy anialwch pob math o geithiwed ar draws y byd. Yr ail linell nes i ddefnyddio neu gyfeirio ati oedd y gair heddwch. Bod di-deu yn rhywbeth oedd yn dyheu am heddwch yn Ewrop. Byw heb ryfel yw heddwch. Peace in our time, meddai un. Peace for our time, meddai rhywun arall. Mae'n debyg mae Benjamin Disraeli oedd y cyntaf i fathu'r fath gymal. A hynna mynd ôl i 1878 yn dychwelyd o Berlin mewn nôl yr hanes. Ac yn y fan honno'n dweud bod gyda ni peace ar heddwch felly ar gyfer ein hamseroedd. Peace for our time. A falle bod Chamberlain wedi dod o'r un cyfeiriad yn 1938 ac yn efelychu neu'n cam ddyfynnu, dwi'm yn gwybod, ond oedd ei bwyslais falle chydig yn wahanol. Ond yn yr un cyfeiriad bydos, ond mi roedd yr Almaen wedi mynd i fewn i diroedd Gwlad Pwyl yn do. O fewn byr amser
i'r ddatganiad gan Neville Chamberlain. Os yw'r gair peace yn Saesneg yn cyfieithu i heddwch a thangnefedd yn y Gymraeg, gallwn ddiolch nad oes yna ryfeloedd mor erchyll a hynna wedi digwydd ar deroedd Ewrop ers 1945. Ond mae'r hyn mae Rwsia'n ei wneud yn hiroedd yr Wcrain ar hyn o bryd, siŵr o fod yn herio pobl ac yn codi ofn, ac efallai fod gwledydd Ewrop, gan gynnwys gwledydd Prydain, wedi bod yn trochi dwylo go iawn yn yr hyn sy'n digwydd yn y Dwyrain Canol. I ni'n gofyn am heddwch, fel ta sef yn rhywbeth bach glib, gai bannu'r y goffi, ond mae ymgyrchu o blaid heddwch yn waith sydd yn herio enaid i, coeliwch fi. Mae'n wir i ddweud fod Rishi Sunak wedi gwneud rhyw dymer o own goal y dydd o'r blaen ynddo. Bod rhwngddo fe a'i broblem felly. Bod yn dychwelyd o'r Ffrainc i gymryd rhan i'r raglen deledu a'i pido. Fe nath e gyfaddau fai. Mae eisiau cydnabod hynny. Tybed a fydd Putin yn cyfaddef i fai. Neu Netanyahu, neu Trump, capteiniad milwrol yr AA neu'r NUG mas yn Myanmar, neu'r sawl sy'n lliwio ymosodiadau barbaraidd yn yr rhyfeloedd cartre eraill dwi wedi rhyw grybwyll, a sedi enw nhw gyd mewn wir. Pwy sydd yn teimlo'n euog yn y fusnes yma? Ac i baraddau y mae euogrwydd dyn am gynnal yr ymosodiadau, y bychanu, y gwawdio, y dweud celwyddau. Oeddech chi wedi clywed y dweud, neu ydy'n rhywbeth sy'n perthyn i si Bemro, bod euogrwydd yn ei fitaf yn fyw. Wel, mae fy euogrwydd i, pan bydd wneud rhywbeth sydd yn ymddangos yn ddigon llipa, yn ymita'n fyw, mae rhaid gwneud rhywbeth y bit i ni. Mae'n anodd byw gyda'r euogrwydd. Yn tybed i baraddau yma'n rhywbeth cynhenid yno ni i gyfaddau bai, i sylweddoli yn gwendid, i gydnabod ein hunanoldeb ni. Neu a fydd pobl yn gyffredinol yn unen i plith nhw'n dweud gyda Donald Trump, totally innocent. Sgenion diolch am y gair trigaredd, maddeiant a thangnefedd fel sydd yn Efengeli Iesu Grist. A memyn sydd yn canu ar y drigareddau yr ydym oll yn byw. A Meri rhwydd i ganu fel tas ni'n canu'r alffabet. Rhyw la la la'n y geiriau ar emyn. I baraddau yma yna ddeheuad yn enenidiau ni, dyddiau hyn am drigaredd Duw ar y drigion ni, i ni'n rhan ohono, neu'n ddifater ynglyn ag e. Oedden ni'n gwir werthfawrogi fod Duw yn ei ras ac yn ei gariad yn cofleidio'r euog ac yn dweud, dere ma bi. Wi sylweddoli mor wan wyt ti, wi sylweddoli mor feius wyt ti, wi sylweddoli mor hunanol wyt ti, dere ma. Dere ma i fi cael rhoi cwtio arall i ti. Teimla'r gobaith sydd yn ynghalon ni drosto ti. Teimla'r cariad sydd fe yna i di gyda ti. Dwi'n maddau ti. Wy'n golchi dy feiau di. Wy'n cysnig cynhaliaeth newydd i ti. Fel bydd y geiriau euogrwydd fel mynyddoedd byd, y whamps o euogrwydd sy'n llenwi'n byd ni am mwy, yn troi'n ganu wrth y groes. Bod heddwch yn digwydd pan bod pobl yn dod ynghyd gyda'i gilydd yn enw Iesu. Yn troi gelynion yn gyfeillion. Yn disodli casineb ac yn lleoli cariad yn ei lefe. Bod Iesu'n dweud wrth bobl o bob gwlad, llwyth ac iaith, i chi gyd yn blant i fi, un dynoliaeth sydd, a honno'n ddynoliaeth yn Iesu Grist. Mae heddwch yn digwydd pan bod pobl yn sylweddoli fod bai ar nhw hunain. Boen nhw'n bobl Israel neu'n bobl y Palestiniad. Boen nhw'n bobl sydd y Rwsia neu'r Wcrain, bobl sydd ar draws Ewrop, pobl sydd ar gyfandir Affrica, boen nhw gyda'r chwith neu'r dde, gyda'r Moslemiad neu'r Cristnogion.
Ac yn y fan honno mae darganfod hadau gobaith, a bod yr hadau gobaith yn tyfu'n gnwd o gymdeithas iach. Ond mi roedd yna drydydd cymal yn does, bod darluniau D-Day wedi helpu fi feddwl o'r newydd bod rhaid i ni geisio cymuned mewn byd. Ac i ni'n gymuned o gymunedau mewn dinas, mewn ardal, mewn cenedl, ar gyfandir a ledled deiar. O'r darluniau yn dod drosodd ar gwahanol gyfarfodydd o Oedfaon, bod nhw'n rhyw hanner i galw nhw. Mi fydde'r fyddin a'r lluoedd yr awyr a'r llynges frenhinol, llongau cyrchu, y cynllunio gan llawer un ar draws cyfnod sylweddol amser am hwnni, cyn bod D-Day yn digwydd. Ac o'n nhw gymuned o bobl yn cyrchu at un nod, sef darganfod rhyddid a darganfod heddwch ar Ewrop. Mi oedd e pobl Ffrainc yno, pobl Prydain yno, un o Daleithiau, Canada, Australia, Gyrcas, Zeland Newydd. A pan o'n i'n neud tymer o ddarllen ar gyfer joben arall wrthnos diwetha yma, o'n i ddim wedi sylweddoli fod pobl Zimbabwe wedi anfon milwyr ar gyfer D-Day. Ac am hwnni fod yna wledydd eraill yn rhan o deulu gobaith yn herio anobaith, teulu'r golau yn herio tywyllwch. Un corff enfawr o bobl yn cyrchu at yr un nod. Y cyd-frwydro, y cyd-weithio, y cyd-alaru, cyd-ddiolch am ddoi, mwyn cydweithio i'r fori. Dwi wedi hanner awgrymu'n barod a gofyn ble oedd meddwl Rwsia dyddioed diwetha. Ac i baraddau roedden nhw'n gweld i herio nhw o'r panzers Almeinig ar y ffrant ddwyreiniol ac yn chwilio mwy o dir iddyn nhw hunain, neu o'n nhw'n gweld rhyddhau Ewrop, mwyn rhyddhau Ewrop. Sa'i mor siŵr. Ac yn y darlleniad ys i rannu gyda chi fyna gyne, oedd y gymalau oedd yn dweud, Crist wnaeth eich dwyn yn agos. Crist yw eich gobaith chwi. Creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd. Nid estroniaid a dieithriaid, ond cyd ddinasyddion ar saint ac aelodau o deulu Duw. Yr siwt ych chi'n mynd i ddadbaco'r geiriau yna yng nghyd-destun Ewrop heddi. Y byd yn y flwyddyn 2024. Beth i ni'n gobeithio i weld fewn 5 mlynedd, 10 mlynedd, 20 mlynedd. Mwy na thebyg erbyn 20 mlynedd, bydd rhai ohono ni beth bynnag wedi croesi'r afon. Ond beth bynnag ac y bo am hynny, pa fath o fyd i ni am weld ein plant yn etifeddu. Mae yna angen darganfod y tir cyffredin ar draws y byd, cymuned ein byd. Ac yma corff y cenhedloedd unedig a rhywbeth mor eithriadol bwysig i'w ddweud a'i wneud. Yma gan cyngor Eglwys i'r byd rhywbeth eithriadol bwysig, fel bod Cristnogion Wcrain a Cristnogion Rwsia, a Cristnogion Gaza, Cristnogion Israel, Cristnogion China, Cristnogion Cymru, yn medru dweud gyda'i gilydd un ydym ni. Y gymuned yma sydd yn dweud ein bod ni'n oll ynghyd yng Nghrist. Bod angen gweithio o blaid dinasyddiaeth newydd, bydde Paul yn dweud. Ie, falle bo chi nawr yn teimlo bod chi'n rhan o Ewrop neu Asia. Falle bo chi nawr yn teimlo mai Iddewiaeth i'wch iaith chi. Ei Hebraeg, falle, neu beth bynnag, wy'n colli a gael sydd yn meddwl un. Neu bod chi siarad geiriau Ewropeaidd. Un cymuned o ddynoliaeth newydd. Ac os yw'r ddynoliaeth y newydd yna yn mynd i gael unrhyw afel yna mae angen deall beth yw aberthu'r hunan mwyn ac lles y cyfan. A wi ddim yn sôn am fynd i'r trenches na dim byd tebyg. Wy'n sôn am roi o'n hunanoldeb ni mwyn darganfod yr hyn sydd yn gymuned. Cymuned un byd, cymuned un dynoliaeth, cymuned un teulu. Yr angen yma i adeiladu ymddiriedeth
a chreuad brawdol yn naill yn y llall. Ac yma'r oll yna i'w weld ym mherson Iesu Grist. Ac wrth sôn am Grist yn y byd, i ni sôn am adnewyddu deiar gyfan. I Gristnogion y gwledydd, fedru cydnabod nad myfiaeth sydd yn gafel yn lliw, ond meddwl Duw yng Nghrist Iesu. Cydnabod galar pawb a byw i Grist. Derbyn ddoi dyn a cherdded i ddyfodol gyda Duw pob yfori. Mae caru'n gilydd yw'n braint ni, fel y carodd Iesu ni. A dyna sut mae dod â heddwch i ddeiar lawr. Geiriau smart ydych chi, ond mae eisiau bod ni'n i cymryd nhw i fewn i'n calonau ac yn ymarfer bod yn gymuned, i gymodi gyda'n gilydd ac i ddarganfod dynoliaeth lawn dwf gogoniant Duw ei hun. Amen. Wyth, chwech, pump yw'r geiriau yr emyn ola dwi wedi ddewis. Fel mae'n digwydd, mae hwn yw trydydd awdur y fedyddiwr wedi ddewis heddi. Doedd yna ddim yn orfwriadol. Fi'n cyfadde Roger Jones, oedd y fachgen o Sibemra. Yr weinidog am sbelen hir lan y Sifirionydd yna. O Dduw ein tangnefedd, cyfaill mwyar ddeiar hon. Gwna elynion yn gyfeillion, hefyn brad i boeni bron. Gwrando gri ein henaid ni am yr hedd sydd yno ti. Pob deall a feddwn fod yn ganllaw ac yn gynhaliaeth i ni ar ein ffordd o'r adeilad hwn ac yn fendith i ni wrth i ni ymwneud â'n gilydd a gyda trigolion deiar dyheu am weld heddwch ar wyneb deiar lawr. Amen.